الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. АллахӀ Дала боху, АллахӀ Делан дашах лаьцна дуьйцуш ду вай тахана: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла: баккъалла хьо хьайна дукха безарш нисбеш вац хьуна, делахь АллахӀ Дала шена вуго нийсво хьуна. АллахӀ ву-кх дика тӀехь хууш нисбеллачарах, нийса новкъа тӀехӀиттинчарах. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша дӀакхелхачу хенахь, и лечу хенахь, элча вера олучу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ТӀалиб волчу вера шен деваша лечу хенахь, вала герга волчу хенахь. Цунна гергахь иштта Ӏабдуллахь бин Абу Умай, иштта Абу ЖахӀла вара. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا عم، قل لا إله إلا الله. ХӀай деваша, алахь ла илаха иллаллахӀ. كلمة أحاج لك بها عند الله. И дош алахь эцу дашца, АллахӀана, Ӏазза ва Джалла, хьалха хьуна тоьшалла дийр дара ша. فقال له عبد الله بن أبي, аьлча, Ӏабдуллахь бин Аби Умайя, иштта Абу ЖахӀло цаьршимма элира-кх: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ Ӏабдул-МутӀалиб дин Ӏаддуьтур дара ахь, аьлла. فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано юха а элира цуьнга: алахь ла илаха иллаллахӀ, аьлла. فقال له, Ӏабдуллахь бин Аби Умайяс, Абу ЖахӀлас элира цуьнга: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ Ӏабдул-МутӀалиб дин Ӏаддуьтур дара ахь? فأعاد عليه النبي صلى الله عليه وسلم. فأعاد. Элчано юха а элира, цаьршимма шаьшшимма аьлла дош юха а элира. فكان آخر ما قال. ТӀаьххьара цо аьлларг дара-кх. Абу ТӀалибас тӀаьххьара аьлларг дара-кх: هو على ملة عبد المطلب. Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь ву иза, аьлла. Аьлча, ша Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь ву иза, аьлла. وأبى أن يقول لا إله إلا الله. Ла илаха иллаллахӀ алар юхакхийтира-кх иза. И дош маттехула дӀаала хала дацара цунна, делахь эцу дашо бохуш дерг, эцу дашах кхеттера-кх иза. И дош ша аьллачул тӀаьхьа, ша мел долу харц дин Ӏадда а дитина, шайн дайн дин Ӏадда а дитина, элчано диъна дин тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, верза везар вуй шен хууш, ца элира цо. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира: لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. АллахӀ Деле гечдар доьхур ма ду ас хьуна, АллахӀ Дала суна иза нахью даллалц, суна иза мага ца деш, тӀаккха аят доссадаллалц хьуна гечдар доьхур ма ду ша, аьлла. ХӀунда аьлча Абу ТӀалиб элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а меттигашкахь элчанна гӀо дина вара иза. Дуккха а элчанна тӀехӀиттина вара иза, цунна баланаш хьегна вара иза. Цунна баланаш бахьана вара иза. Амма делахь а даг чохь йолу куралла дӀаяьлла яцара цунна. Ла илаха иллаллахӀ боху дош тӀе ца йийцира цо. Делахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетаме хиларе терра, ша гечдар доьхур ду хьуна, АллахӀ Дала суна нахью мел дина доцу. Ткъа АллахӀ Дала аят доссийра-кх: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Ма дацара мегаш элчанна а, ийман диллина болчу нахана а мушрик нахана гечдар деха. ولو كانوا أولي قربى, церан уьш гергара нах балахь а, من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم, царна билгалдаьллачул тӀаьхьа уьш жоьжахати чохь хир буйла. Хьаьжи керстаналлин тӀехь, ширкан тӀехь белла уьш буйла хиъна болчу нахана гечдан там болуш ма дацара элчанца а, тӀаккха ийман диллина болу бусулба нахаца а догӀуш ма дацара мушрик нахана гечдар дехар. وأنزل الله في أبي طالب, иштта Абу ТӀалиб хьокъехь АллахӀ Дала доссийра: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Хьо хьайна дукха безарш нисбеш вац хьуна. То есть хьайна нийса новкъа тӀе хӀотто лууш волу таг, тӀаккха я хьайн гергара таг, хьан карахь дац иза, боху АллахӀ Дала, хьайна дукха безаш берш нийса новкъа тӀе хӀоттош вац хьо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса некъ билгалбоккхуш ву иза, Амма и нийса некъа тӀе адам хӀоттар, и нийса некъан цунна дог хьаделлар, иза элчан карахь дац, иза АллахӀе ду, Ӏазза ва Джалла. Цундела боху АллахӀа: «ولكن الله يهدي من يشاء». Делахь АллахӀ ву-кх шена луург нийсвеш. «وهو أعلم بالمهتدين». Нийса новкъа тӀе хӀиттинарш, царах дика хууш АллахӀ ма ву, Ӏазза ва Джалла. ХӀокху аятехь билгалдолу вайна, хӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза чӀогӀа къинхетаме хилар, иза чӀогӀа сутара хилар, нах нийса новкъа тӀехь хӀиттар, наха шахӀадат далош, бусалба дин тӀеэцарна тӀехь чӀогӀа сутара вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь элчан карахь дац адам нисдар, я адам галдаккхар, элчан карахь ду и нийса некъ царна хӀара бу шуна аьлла билгалбаккхар. Иза нийса некъан тӀекхайкхар, амма и дегнаш иза нийсонан тӀедерзадар, иза АллахӀе карахь ду, Ӏазза ва Джалла. АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла, адам нисдеш верг. АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла, адам галдоккхуш верг. И адам а АллахӀ Дала бохучух дӀахьевзича, АллахӀа бохург хьаэца цо куралла йича, тӀаккха и адам ша бехке долуш, АллахӀ Дала дӀахьовзо иза нийсонах. Цундела хаьа вайна, цхьана АллахӀе, Ӏазза ва Джалла, еха езаш хилар вай и нийсо. И нийсо карахь ерг АллахӀ ву-кх, Ӏазза ва Джалла. Иза нийсонга вай тӀенисдер дерг, вай дегнаш нийсонан тӀенисдер верг, вай дегнаш нийсонан хьадоьллун дерг, иза АллахӀ ву-кх, Ӏазза ва Джалла. Цундела вай болх даим АллахӀан тӀе буьллуш хила дезаш ду вай. Даим АллахӀе доӀа деш хила дезаш ду вай, вай нийсонан тӀехь нисдар доьхуш. Элчан карахь а ца хилла-кх иза, дегнаш нийсонан тӀе хӀиттар. ТӀаккха кхидӀа болчеран, царал лахара болу элчал, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабаьхкинчеран, церан мичахь карахь хир ду техьа адам нийса новкъа тӀе даккхар, я церан дегнаш нийсонан тӀе хӀиттор? Дера дац. Вай, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ницкъ ма-кхоччу тӀаьхьа догӀуш ду вай. Цу элчан суннат тӀехь дӀакхалха, иншааллахӀ, нийяташ ду вай. Амма нах эцу суннат тӀе кхойкхуш ду вай. Делахь эцу суннат тӀе адамаш дӀахӀитто карахь дуй вай? ХӀан-хӀа. Дера дац. Дегнаш эцу суннатан хьаделла, дегнаш эцу АллахӀан динан нехан хьаделла вай карахь дуй, и вай карахь дац. Вай карахь дерг нахана нийса некъ дӀагайтар ду. ХӀара АллахӀан некъ бу шуна. ХӀара харц некъ бу шуна, хӀара нийса некъ бу шуна. Нийса новкъа тӀе ваьлларг ялсаманехь хир ву, харц некъа тӀе ваьлларг жоьжахатехь хир ву. ХӀара АллахӀа де аьлла шуна, хӀара АллахӀа ма де аьлла шуна, хӀара элчано де аьлла хӀума ду шуна, хӀара цо ма де аьлла хӀума ду шуна, хӀара суннат ду, хӀара бидӀат ду, хӀара тавхьид ю, хӀара ширк ду. Иштта нахана билгалдаккхар ду-кх АллахӀ Дала вайна делларг. Амма дегнаш дӀахӀиттош верг, и дегнаш нийсо тӀеоьцуьйтуш верг, и дегнаш эцу нийсонна хьадоьллуш верг, эцу нийсонца Ӏамал ян тавфикъ луш верг, иза АллахӀ ву-кх, Ӏазза ва Джалла. Ткъа ас тӀехь там кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.